السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد. Bapak-bapak, ibu-ibu, para jemaah, hadirin yang dimuliakan oleh Allah, tokoh agama dan tokoh masyarakat siq araq ite leq dusun tiang, Dusun Dasan Montong, yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, ta pada bareng-bareng iring puji syukur te uleqne tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala atas kesempatan siq bengne ite leq kelem simangkin niki. Mudah-mudahan kehadiran te leq kelem simangkin niki tabeng pahala siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan te siq hadir sine ne pada angkat derajat te, ne beng te kemuliaan eraq leq alam akhirat, leq alam kubur, bahkan mudah-mudahan leq alam dunia niki. Siq kedua kali, ndaq te pada lupa aturang selawat bareng salam te tipaq Nabinte Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siq wah pada jauqang ite agama siq benar, yaitu agamante agama Islam. Bapak-bapak, ibu-ibu, para jemaah hadirin yang dimuliakan oleh Allah. Jari leq kelem simangkin niki ite wah tame leq bulan baru. Ite tame leq bulan Sya'ban, nine tanggal 1 bulan Sya'ban. Artine bulan Rajab bilinne ite wah. Tame ite leq bulan Sya'ban. Para ulama nyebutang ite, jelasang ite, bulan Sya'ban sine araninne bulan Nabinte. Bulan Rajab ino araninne siq para ulama adalah bulan Allah. Sementara bulan Ramadan siq gen dateng sine araninne bulan umat. Ye kumbeqne bulan Rajab sino araninne bulan Allah, karena tono tao Allah nerima segala ampunan, ya, terbesar dengan umat sino. Ya tunano bulan Rajab ino araninne bulan istighfar. Bulan Sya'ban ino araninne bulan selawat, sementara bulan suci Ramadan sino araninne bulan untuk penebusan. Maka karena ini ite tame leq bulan Sya'ban, para jemaah hadirin yang dimuliakan oleh Allah, te pada siapang diriqte untuk, ya, menghadapi bulan Ramadan. Apa te siapang? Tentu ilmune. Karena Ramadan sine ndeqne sekedar ite nahan makan, nahan nginem doang. Puasa Ramadan sine ndeqne sekedar ite pada ndeq temangan, ndeq tenginem, ndeq tebarengin seninaqte, ndeqne ie aranne sekedar ine doang. Makanya para ulama jelasang ite, maka mudah-mudahan leq kelem simangkin niki, para jemaah yang dimuliakan oleh Allah, ta pada bareng-bareng ngaji bab puasa leq kelem simangkin niki. Siq kedua, ta pada bareng-bareng ngaji tentang bab solat tarawih. Karena puasa bareng solat tarawih ini ndeqne kanggo beseang, ie pasanganne. Ya, laguq lamun tegin bahas secara terperinci, lah sebulan ndeqne bue ilmune puasa sine. Laguq tebait poin-poinne siq penting-penting, mbe siq paling utama tegaweq juluq ie te pada bahas leq kelem simangkin niki. Nah, para ulama ngajar ite, para jemaah yang dimuliakan oleh Allah, ya, puasa niki memiliki arti dua. Puasa niki artine dua macem. Araq puasa secara bahasa. Puasa secara bahasa sine, ya, jelasangne siq para ulama, artine te pada nahan. Apa te pada tahan leq bulan puasa sino? Suruqne te siq ulama, jemaah-jemaah tiang yang dimuliakan oleh Allah, te pada tahan pandangante. Te pada tahan pengentiqte. Te pada tahan pelekaqte. Te te pada tahan pemuniqte. Ino maksudne, si lebih penting ling para ulama pada tahan atinte. Karena kuncine bagus todok sino jemaah, kuncine bagus ime sino, kuncine bagus penggitaqte, kuncine bagus pelekaqte ling para ulama adalah ate. Ie tenano ling dalem bahasa hadis Nabinte, "Fa innal jasadi mudghah." Leq dalem awak manusie sino araq segumpel daging. "Iza saluhat saluha syairu amaluh." Lamun daging sino bagus, ling Nabinte bagus ie si lain. "Wa iza fasadat fasada syairu amaluh." Laguq lamun segumpel daging sino ndeqne bagus, maka milu anggote-anggote sino ndeqne bagus. Ie tunaling Imam Al-Ghazali nggambarang ie leq dalem kitab Ihya Ulumuddin. Awak manusie sino, awakte sine ndeqne bine maraq ibarat, ie, sebuah istane. Atente sine jari rajane, anggote sine rakyatne. Maka lamun ate sine sede, ibaratangne maraq ibarat raje no ie sede. Lamun pemimpinne sede, lamun rajene binase, maka rakyatne ndeq gen keruan angkune. Ie tunaling Imam Al-Ghazali mun temele rakyat tino bagus, pemimpin juluqne bagus. Artine apa mun temele penggitaqte bagus? Mun temele pemuniqte solah, mun temele pengentiqte bagus, bagusang atente juluq. No, bagusang ate sine juluq. Lebih-lebih jemaq ketika tetame leq dalem bulan suci Ramadan sino. No, si kedue ling para ulama jelasang ite, arti puase pada syarak seperti yang dijelaskan oleh Ibnu Hajar Al-Asqalani. Sai sino Ibnu Hajar Al-Asqalani sine salah satu ulama leq dalem mazhab Syafi'i. Apa ungkatne no ite? Si aran puase sino adalah as-siyamu imsakun anil muftir ala wajhi siyam. Si aran dengan puase sino, te pada nahan diriqte dari segala sesuatu si mbatalang pahale puase. Laguq de ingetang jemaah, mun te pada puase, araq ie puase sino batal secara zahir, araq puase no batal secara hakikatne. Mbe kenane batal secara zahirne? Sengaje te mangan. Secara sengaje te nginem. Sengaje te berhubungan bareng seninaqte. Ini batal secara syariatne. Laguq araq batal secara hakikatne. Mbe? Araq dengan ino ndeqne mangan. Araq dengan ino ndeqne nginem. Araq dengan ino ndeqne barengin seninaqne, ndeqne barengin semamaqne dengan nine sino, laguq ndeqne mauq pahale puasene. No, ndeqne mauq pahale puasene. Ie tunang oling Nabinte, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Khamsatu asya tukhitu saum ay tubtilus sawaba." Araq lime perkare, jemaah. Lamun tegawe ie sine, ndeqne batal puasante, laguq ndeq temu pahalene. Bener kenene? Kire-kire jemaah tiang si hadir itu udah puase, apa petante? Petante utame julu apa? Pahale. Bener ke puase ndeq temu pahale, apa kenante puase? Laguq Nabinte jebutang ite, "Khamsatu asya tukhitu saum ay tubtilus sawaba." Araq lime perkare, lamun tegawe ie sine, ndeqne batal puasante, laguq ilang pahalene. No, laguq lelah-lelah te doang, nahan mangan, nahan nginem, ndeq temu ape-ape ling Nabi. Mbe si lime sino? Pertame, al-kizbu. Duste. Lamun te berbohong leq bulan puase, ndeqne batal puasante, jemaah. Lun gerande batal ndeq. Laguq ndeq temauq pahalene. Tetep wajib de puase, ndeq de kanggo bebuke, ndeq de kanggo nginem, ndeq de kanggo berhubungan, laguq ndeq de mauq ape-ape. Pahale ndeq de mauq. Ie kenane ling Nabinte, lamun tegawe si lime sine, ndeqne batal puasante, laguq ndeq temauq pahalene. Pertame apa? Al-kizbu. Ndeq tekanggo nungkulang. Ndeq tekanggo nungkulang. Si kedue, wal gibah. Ndeq tekanggo gibah. Apa gibah, ibu-ibu? Nyebut batur. Ya, nyebut batur, ngeranteq batur, nungkulang batur, ya, ndeq tekanggo. Hatta ling Nabinte, "Ya Rasulullah," araq sopoq sahabat beketoan, "Ngumbe angkune, ya Rasulullah, en kami sebut kebagusanne?" Tetep ndeqne kanggo ling Nabi. Apalagi cengen baturte. No, sehingga leq Abu Sufyan ketika na tokol bareng sopoq sahabat, kenyekana ngeraosin sahabat si lain liwat Nabinte. Ketika na sampai leq perkumpulan sino, beketoan Nabinte, "Wahai Abu Sufyan, kenyekande ngumbe sine?" Apa ling na Abu Sufyan bejawab, "Kami nyebut amaq sekeneq. Kami nyebut sahabat sine," ngono. Apa ling Nabinte bejawab, "Wahai Abu Sufyan, wahai sahabatku si lain, en ku sadeq idangaken, en ku keretang ide empaq batur, de ku sadeq idangaken kata-kata demen kide." Apa jawab Abu Sufyan? "Ya, tedemen baik ya Rasulullah." Nah, pade maraq sini. De nyebut batur de sini, de ngeraosang batur de sini, ling Nabinte pade kenane idangaken empaqne kata-kata. Makane leq bulan suci Ramadan sai-sai gibah, ilang pahala puasante jemaah. Pira wah? Dua. Si ketelu wan namimah, adu domba. Todar adu domba. Maraq basa Aji Roma-Roma, domba adunte ite. Laguq ite ndeq manusia adunte. Dengan domba manuk adune, ite manusia adunte. Ndak boleh ini. Mbe kenane adu domba? Ya, angkaq eraq jemaah. Leq waktune Isra Mi'raj Nabinte jemaah. Ya, waktune Isra Mi'raj Nabinte Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, araq dengan gitaqne siq Nabinte, araq sopoq dengan gitaqne siq Nabi, cakarne mukene. Ya, angkune nyakar mukene sine, taoqde cakaran si kadune no terbuat dengan tembaga dengan api neraka. Angkaq ketika ne cakar mukene bueq nyedi empaq muane. Laguq dakane ngeno sambil ne nyorak tetep nyakar mukene. Itu ne target Nabinte, "Ya Jibril, apa pegawean dengan sine kan ngene aloq bagianne?" Apa jawab Jibril? "Ya Rasulullah, ine bagian umat daerah siq girang adu domba baturne." Oke, angkaq lebih-lebih jemaah leq bulan puase no. Pertama mau ite dose, kedua ite mau pahala. Ai lah lueq rugi ente. Wan namimah, bahasa Al-Qur'anne, bahasa Arabne namimah ino. Laguq bahasa ente ite adu domba. Si ketelu, wal yaminul, si keempat, wal yaminul gumus ling Nabi. Apa arten wal yaminul gumus? Sumpah palsu. Ndeq tekanggo besumpah palsu. Biasane tiang leq ito lenek, ite termasuk lenek ite kan. Ite leq lenek ino biasane mun tebesumpah ku berong, ku bedok ling tengah. Masih kite ngeno. Leq ite jemaah tiang de semontong. Ya, mun besumpah kadang-kadang bani belot bale. Ya, sampai apa angkatne ku jegek, ku berong, ku bedok angkatne, masya Allah. Artine apa? Endeqne percaya dengan leq side cukup wah. Ndeq de ulaq sampai besumpah. Jadi orang si beragama no dengan si beragama sino ling para ulama, endeqne sadu dengan sino leq ie, ndeqne peduli. Cukup wah, ndeqne perlu pakai sumpah. Misalnya ceritaang de dengan sino, ndeqne sadu, cukup ling Nabi, ndaq de besumpah tono. Apalagi sumpah de no ndeqne benar. Ya, lebih-lebih jemaah leq bulan puasa bisa menghilangkan pahala puasante. Si kelima kata baginda Rasul, wan nazru bisyahwat. Wan nazru bisyahwat. Apa makna wan nazru bisyahwat? Memandang dengan syahwat. Ite leq lenek demen ite girangne leq bulan puasa to nengkaine dengan lenek ino ite jemaah leq lenek khususne masih tedemen leq India ndih. He? Demen ite leq India. Laguq jemaah tiang si toaq-toaq insyaallah jeraq ruene wah. Nah, laguq si bajang-bajang ne hati-hati. Karena mun temanto film India sino, girangne tempo puset nah. Jadi tono wan nazru bisyahwat, hati-hati. Lamun dato memanto, ndeqne datengang syahwat, apa pade panto dah masalah. Laeq Nabi Ibrahim alaihissalam, jauqne muripne manto dengan mandiq. Tesne muripne. Mantu dengan mandi. Ya, lailah berebutan muridne Nabi Ibrahim alaihissalam. Si mele begiliran. No. Angkaq lamun ndeqne datengang syahwat, ndak masalah. Ya, laguq Imam Syafi'i nganjurang ite, jaoqin ie sin datengang syahwat ino untuk kehati-hatiante. Karena ndeqne araq manusie ndeqne melet. Ndeqne araq manusie ndeqne mele. Ndeq sekenoq ino. Ie tunangan no, wan nazru bisyahwat, menghilangkan pahala puasa. Ndeqne batal, laguq ilang pahale puasante. Nah, ini te pade jagaq leq dalem bulan suci Ramadan. Maka para ulama, jemaah yang dimuliakan oleh Allah, dakaq dengene lueq dah hadir leq masjid tine. Ya, ibu-ibu dakaq de lueq hadir leq masjid sine. Ya. Jemaq ndeqne pade kualitas puasante. Ndeqne pade pahala puasante, tergantung ngumbe kualitas keilmuante. Ie tunangan para ulama bagine puase ino telu melueqne, telu macem. Araq aranine puase umum, araq aranine puase khawas, araq aranine puase khusus. Noh, khawasul khawas. Simbe kenane puase umum jemaah, ine puase siq kebanyakan ite gawe ie. Simbe kenane menahan diri mulai lengan terbit pajar, jeraq de simangan sahur, ndeq de mangan, ndeq de nginem. To, ine aran puase umum. Ndeq temangan, ndeq tenginem, ndeq tebarengin seninaq ta sampai ne tenggelem matahari, ya. Ine aranine puase umum. Lueq ite gawe ine janane, selapuqante. No. Ya. Jadi puasa umum ini adalah puasa yang dikerjakan oleh kebanyakan orang. Hanya nahan diri lengan mangan, lengan nginem, ndeqne barengin seninaqne, cukup enggak-enggakne ino. Ine aranine puasa umum. Sementara si aranine puasa khawas, si aranine puasa khawas ino, selain ndeqne mangan, selain ndeqne nginem, selain ndeqne barengin seninaqne, jagaqne todokne. Jagaqne penggitaqne, jagaqne imane, jagaqne naene, lebih-lebih jagaqne atene. Ine aranine puasa khusus atau puasa dengan soleh. Taek derajatne berarti. Lamun sekedar de nahan diri de lengan mangan, lengan nginem, ndeq te berhubungan badan bareng seninaqte, maka taek derajatte leq puasa umum. Ya, laguq taekang de malik, anggotante bau siq tan jagaq, imante bau siq tan jagaq, naente bau siq tan jagaq, iya. Maka taek derajat puasante leq puasa dengan khawas. No. No. Laguq araq puasa khawasul khawas, mbe atene jagaqne lamun ino janane. Selain ndeqne mangan, ndeqne nginem, ndeqne barengin seninaqne, anggotene si pituq jagaqne, si penting lebih-lebih jagaqne atene leq bulan Ramadan. Mbe kenane jagaqne atene, tetep ingetne tipaq Deside Allah berzikir. Jemaah tiang, jari ndeqne mesti de si jari pengawis, ini kan kebanyakan ide ite girang ngawis. Girang ngoan. Ndeqne mesti de zikir ino leq masjid ndeq. Ndeqne mesti de zikir ino leq bale ndeq. Kenyekan de ngawis leq bangket, kenyekan de ngawis leq mbe je toq de, tetep atende berzikir kepada Allah, benar endah ino. Lun genande zikir ino leq masjid doang toq de ngengget, baca la ilaha illallah, de ngawis kanggo de zikir. Dan zikir itu ndeqne mesti de berwudu. Dengan batal wuduqne kanggo de berzikir. Oh, paham de ne? Jaga. Cuman kurang adep ite mun tembaca kalimah la ilaha illallah ndeq te berwudu. Laguq kanggo, karena ide girang de leq tengaq bangket. Oh, bau. Bambil de ngawis, la ilaha illallah. Ya, laguq mun de baca lelo, zikir ate no kadu, ide si pade girang-girang wan. Ante de bau maleq dengan si girang berjemaah. Ante de bau maleq dengan si girang rajin solat berjemaah. Mungkin de bau uleq berjemaah, zikir ate kadu, ante ne bau de maleq pahalene endah. No, paham de no? Zikir ate no leq dalem. Insya Allah sambil de zikir, kadang-kadang jelap. Apa, ndeq de sadar, penoq keranjang de. Mben de mu pahala, mben sampin de bau beriuk. Ya? No. Angkaq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam de gitaq. Ketika Nabi ente, ya, duduk leq sopoq pohon korma, uleq na lengan perang Badar, datang dengan Quraisy, gina, maraq base jame gina nyemateq Nabi ente. Ketika na ketoane, "Ya Muhammad, nengke sai bantu side teneh?" Sahabat dan daraq iti, keluarga dan daraq iti, anak dan daraq iti, jauh ngono, tedue-due iti. Sementara ide tangan kosong. Apa jawab Nabi ente? "Allahu Rabbi." Ia penolongku. Enggak-enggak nino kan Nabi ente bibit ngentek dengan Quraisy ino. Ini artinya apa? Bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zikirnya itu mendarah daging leq diriqne. Maka dia mesti la ilaha illallah leq masjid no. Bahkan ide siq pada girang leq bangket, ide siq girang lalo bekuli, ide siq girang pada ngoan, leq bangket toq de zikir kanggo. No, iya tu non wa qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum ling Al-Qur'an ngono ite. Zikir ino ndeqne mesti leq masjid ngono la ilaha illallah. Da lekaq da zikir ling Allah. Da mbutang da zikir. Da tokol da zikir. Wa qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum, da tindoq da zikir. Ngeno, paham de na? Insyaallah, jemaah ini pada gawe jaga telu tingkatan puasa leq dalam bulan suci Ramadan sino. Laguq si paling penting te para jaga jemaah. Hati-hati sene. Ya, si paling penting te para jaga. Pertama, apa ling nang no? Ya, ling dalam Al-Qur'an firman Allah, dalil si wajibang ita gawe puasa sino, da buka leq dalam Al-Qur'an surat Al-Baqarah. Apa ling naling manik Deside Allah, "Ya ayyuhalladzina amanu," wahai orang-orang yang beriman. Ide si puasa ini jemaah, ite si pada puasa ini jemaah, panggilne tu si Allah, wahai dengan si beriman. Kutiba alaikumus siyam, tewajibang leq ide pada sino ling Allah untuk pada berpuasa. Kama kutiba alal ladzina min qablikum, sebagaimana kewajiban leq dengan-dengan si ndeqman ide pada. Berarti ndeqne ite doang puasa. Nabi-nabi terdahulu, umat-umat terdahulu puasa ya. Maraq misal Nabi Musa 40 jelo na puasa jemaah. 40 jelo Nabi Musa na puasa. Kemudian Nabi Daud, ya, si 360 jelo sino, 180 jelo na puasa Nabi Daud. Laguq lalang sejelo. Misalnya nengka puasa, jemaq ndeq. Suleq na puasa, suleq anan ndeq. Ngeno doang Nabi Daud. Iya tu nano ling Allah ngajum Nabi Daud sino, sebaik-baik puasa, puasana Daud. Lamun ite dengan Islam ini pira jelo? 30. Nabi Daud telung, apa, 180 jelo na puasa. Ailalah, kira-kira bau site keh. Ne bau site ndih. Ha, ne bau ibu-ibu, bau side puasa 180 jelo. Bau side puasa 180 jelo keh. Ndeqne bau ndih. Apalagi de si girang bedagang alan de bau siq tah. Ndeqne bau. Ide si girang meriap ndeqne bau. No. Iya tu nano. Laguq ingetang ya, dakaq nengeno. Bau siq temaleq derajat puasa Nabi Daud. Dakaqne Nabi Daud ino 360, pas 180 jelo. Ita araq sebulan, bau siq temaleq ya. Kira-kira ente yang beketoan jemaah, ya, kumbene tusta puasa, coba de kita Al-Quran, "La'allakum tattaqun," anti tejari dengan si bertakwa. Ini fungsi puasa. Angkaq tenilai diri te jeraq puasa ino, lamun bertambah ibadah de jeraq puasa, hasil puasa nde. Si ndeq daman puasa misalnya, kadang-kadang zohor atau maghrib doang damuq berjemaah, tiba-tiba jeraq de puasa Ramadan, mau ide berjemaah telu waktu. Berarti beromboq ide tono. Mau ide hasil puasa berarti. Lamun de biar maraq bengan, si ndeq daman puasa maghrib doang de berjemaah. Si ndeq jeraq puasa maghrib doang, berarti maraq bengan ndeq de mu hasil berarti. Iya tu nono fungsi puasa sino ngumbe, "La'allakum tattaqun." Nemiaq ite jadi dengan si bertakwa tipaq Deside Allah. No, de jaga. Kira-kira kumbene Allah Taala ino wajibang ite puasa? Kira-kira kumbene? Kira-kira mbe asal muasalne Allah wajibang ite puasa? Taoq de? Kumbeqne Allah ngewajibang ite puase 30 jelo. Ya, laeq sejarahne jemaah. Ya, kumbeqne tun wajibang ite puase 30 jelo. Karena laeq ketika Allah miaq roh sino, ya, pertame piaqne rohne siq Allah. Ketika ne wah 100 jelo, angkatne roh ino 100 jelo lengan nerake siq Allah. Ketika ne tanyaq roh sino siq Allah, "Alastu birabbikum?" Qalu bala syahidna. Ketika ne tanyaq roh no, "Eh, roh, sai aku sine?" Roh ino bejawab, "Side ino Tuhan siq kusembah. Side ino Tuhan sesembahanku." Maka Allah ngangkat derajat roh sino. Si kedue piaqne siq Allah nafsunte. Ketika ne tanyaq nafsu no wah ne jari siq Allah, "Wahai nafsu, sai side?" Maraq bahase no, "Sai side sine leq Allah?" Taoq dah jawab nafsu no, "Aku sine beku side side leq no." Ie tun langsung perintahang malaikat, "Eh, malaikat, kerem ie leq nerake 100 jelo, 100 taun nyono." Keremah 100 taun siq Allah. Ie mauq 100 taun angkiqne malik siq Allah, ketuaninne maraq bengan jawabanne. Keremne malik, angkiqne 100 taun, maraq bengan jawabanne. Ie mauq 300 taun, ya, pade jawabanne, maka apa leq Allah, mun ngeno-ngeno kerem leq nerake, ndaq sade ie apa-apa leq Allah. Ndaq sade nginem, ndaq sade ngengaken, ndaq sade ngumbe-ngumbe. Maka ketika ie mauq 30 jelo, apa leq nafsu sino, "Ya Allah, ternyata aku sine hambande. Aku ine dengan lemah, ya Allah," ngono. Ie tun syariatne 30 jelo tepuase. Asbabul wurudne. No, salin araq dalil nyuruh ite leq dalem hadis Nabi ente, ine asbabne. Kumbeqne Allah nyuruh ite puase 30 jelo. Paham ine nengke? Angkaq de gitaq ketika ente puase. Apalagi nyekena panjang jelo ino, ndaraq angen te ngumbe-ngumbe, apalagi te pengantenan ndaraq angen te. Paham ine ne? Ke. Coba kenyekena panjang jelo ino jam 12 ino. Goyo gin taraq angen te pengantenan ke. Ya? No lemah. Karena nafsu itu betul-betul dikekang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Angkaq mun de mele jemaah aman, leq luar bulan puase, atur pemangante. Atur petindoqte. No, angkaq de gitaq leq bulan puase sino, mun dateng bulan puase, kurang isine rumah sakit. No. Laguq de gitaq, lamun wah sejelo dengan hari raya Idul Fitri, la ilaha illallah, penoq puskesmas si menceret. Si beberoq, si apa ne? Si pelalah no. Muli wong lega dirine. Ini artine apa? Bahwa puase ino miaq dengan sehat. Angkaq lamun de mele diet jemaah, ndeq de ulaq puase care. Mun de mele diet, ndeq de ulaq nganing dokter ino. Pokokne telung de puase be, diet tidak wah. Mbe nemu pahale, mbe de diet. Ya? Laguq nengke aneh dengan diet. Dengan diet ino ngumbe sine, lalo nganing dokter bebayar mahar-mahar, siksane diriqne. Mbe, ndeq ne nginem. Terus kakenanne taoq de aiq jeruk. Aiq lemon jeruk. Ndeq ne kanggo ngaken sekediq. Coba be de puase, coba. Bekurus kereo de telung, 2 bulan de puase, kurus kereo ide. De ulaq be ngadu diet-diet. Laguq ite aneh, ndeq temele ngadu agama no. Nah, ini carante leq dalem, makanya Allah jelasang ite leq dalem Al-Quran surat Al-Baqarah ayat 184. Fungsi dengan puase sino adalah la'allakum, antiq tejari dengan si bertakwa. No, laguq due pesen tiang tene, ndaq nalu aloq kena kita tama leq bab solat tarawih nengke. Ya, si terakhir tentang masalah puase jemaah, araq due dijaga tene kuncine. Pertama, ya, pertama araq hadis, ya, tentang sunat puase. Sunat-sunat puase. Tene toq tegirang berselisih. Leq sunat-sunat, pertama, leq waktu nda mangan sahur. Si kedue, leq waktu nda bebuke. Padahal sunat ini hati-hati deh. Hati-hati deh, laguq kadang-kadang leq barang sunat ino toq tenyenyedaq si perdu. Coba dah kaji Al-Quran engke. Ya, apa ling hadis Nabi ente? Ya, ta'jilul futur wa ta'khirus sahur. Memang itu hadis. Laguq lamun araq Al-Qur'an, utamayang Al-Qur'an de bait. Karena Al-Qur'an ino sumber hukum pertamante. Lamun wah Al-Qur'an ndeq naraq leq Al-Qur'an, beruq de pete leq hadis. Laguq lamun naraq leq Al-Qur'an, utamayang bait dasarne leq Al-Qur'an. Apa leq Al-Qur'an? Memang leq dalem hadis ta'jilul futur, jelap care ide bebuke. Laguq jelap salaq kadang-kadang siq temaknain nitene ta'jilul futur no lemaq-lemaq. Hati-hati ne, ta'jilul futur ino maknane bukan lemaq-lemaq. Ta'jilul futur maknane ne pas waktune laguq cukup de korma aiq terus berangkat sembahyang. Ino care Nabi. Ino kenane ta'jilul futur. Lamun ite ta'jilul futur lemaq-lemaq, ngandangin pulek, ngandangin empaq manuk, ngandangin bebukayan segerobak. Ino araninte ta'jilul futur. Coba de gitaq. No, kan? De gitaq nengke. Aneh bin ajaib. Masa leq luar bulan puasa, laiqan magrib. Laguq lamun puasa de gitaq lemaqan dengan sembahyang magrib nengke. Masa ini berbeda leq puasa, bareng leq luar puasa berbeda waktu magrib? Kenapa? Karena ia berdasar kepada ta'jilul futur. Laguq ndeqne paham arti ta'jilul futur. Coba de baca hadis Nabi. Nabi lamun ne bebuka, dua korma, terus seteguk air, segelas air, terus ne berangkat. Mas, ino kenane ta'jilul futur, jelapan isiq pade bebuka. Nengke manuk masih gelidung leq bawaq. Wah, bebukene manusie no. La ilaha illallah. Padahal lelahne nahan diriqne lengan kelemaq de gitaq. Lengan jam 3.30 de mangan sahur, terus besikat gigi, ndeq dengaken apa-apa terus. Araq 5 menit gine nyedaq, la ilaha, betetahan. Apa leq Quran? "Atimmus shiyam ilal lail," leq Quran. Sempurnayang puasande nah sampai laiq. Simber laiq. Nengke tiang beketol ide, simber laiq, peteng aran laiq. La ilaha illallah. Keroqan pemudiangte gara-gara tenurut isin tiang. Yakin nabe? Ngumbe-ngumbe side bedalil ngeno ta'jilul futur lemaq ino, ide nyerekin isin tiangte no. Lamun teng gitaq secara dalil, coba de gitaq Nabi mune bebuka korma araq dua butir. Terus aiq segelas angkat Nabi. Ino kenane ta'jilul futur si Nabi ente. Kumbeqne, karena leq satu tempat ketika Nabi ente berangkat, gin taek solat, gitaqne dengan kenyekane mangan si Nabi. Gitaqne sahabatne kenyekane mangan. Ye tune keno si Nabi ta'jilul futur, jelap isiq pade bebuka. Laguq ite jelap nengke ta'jilul futur lemaq setengah tiang. Aneh-aneh manusie no nengke. Aneh bin ajaib manusie no. Ya, be kebalikante arti ayat hadis Nabi ente nengke. Kumbeqne, karena ite nurut isin tiangte. Padahal kire semendaq endeq de bebuka pun jemaah ndeq tegin mate nganti karing 5 menit. Ya, engke? Ini kena tiang hati-hati. Padahal bebuka ini hukumnya apa? Sunat. Ndeq de bebuka ndak masalah. No, ena dateng waktu bebuka petokne diriqne puasande bare. Laguq hati-hati. Lamun ndeq neman waktune atau de bebuka, batal puasante. No, ye tunang no, kak la ilaha illallah. Ye tunang no sampai para ulama mengatakan hati-hati, ndeqne perdu no nyenyedaq si sunat ino nyenyedaq. Si sunat toq tanya nyedaq. Oh, paham ide nengke? Jemaah, bareng mun ndeq neman jelas, beketoan malik ende. Nah, si kedua, bahasante adalah sholatut tarawih. Tentang sembahyang tarawih. Nengke yang tiang beketoan leq ide jemaah. Ya, apa arti tarawih? Apa arti tarawih? Tarawih ino artine berasal lengan kata tarawihah. Ya, tarawih itu adalah jamak dari tarawihah. Ya, berasal dari kata rohah, maknane istirahat. Istirahat. Oh, ini arti tarawih. Tarawih ino artine istirahat. Angke kumbene tenarin tarawih ini istirahat si para ulama, karena sahabat laeq mun mauq empat rakaat mondok ye. Mondok ye. Mun mauq empat rakaat istirahat ye semendaq, mbait balung, terus taek ye malik. Gawe e. Taoq de sahabat Nabi mun terawih sampai lebih dengan jam 12. Ya, terus nejeraq. Kumbeqne becocok karena sekeq ayat nu sejuz bacane. Laguq ino leq zaman Nabi ente, ndeqne bau tekadu nengke kumbeqne umat nu berbeda. Lamun leq zaman Nabi ente wajar karena keimanan luar biasa. Ya, keimanan luar biasa, dekat dengan Nabi, bareng kance Nabi. Lamun nengke coba juk dengan terawih ngadu surah Al-Baqarah serakaat doang. Jemaq laiq wahne gen dateng ini de terawih. Jeraqne wah. No. Ya, itu makna terawih ino adalah istirahat. Nah, nengke pertanyaan tiang, hukum salat terawih ino apa? Hukum salat terawih ino apa? Sunat muakkad, jemaah. Ndeqne wajib. Hukum tapada salat terawih ino adalah sunnatun muakkadatun. Artinya ketika suatu ketika ida lelah gati, ndeq de gawe iya, ndeq de merdosa. Laguq kadang-kadang tene leq salat terawih ine toq te pada selingkedah jadi manusia. Tene toq te pada selingkedah. Padahal hukum salat terawih ine sunat muakkad ling para ulama. Angka jemaah tiang, ite pire ite jemaah gawe de, pire rakaat? 23 ya. Terawihne 20, kemudian witirne telu, jadine 23. Ada sebagian jemaah kita mengerjakan, ya, 11. Kanggo dua rakaat doang kanggo. Apalagi ke malik araq 11. No. Ya, paham ide nengke? Laguq ketika na gawe ye empat rakaat tu na jeraq kanggo. Ketika na gawe enam rakaat tu na jeraq kanggo. Ketika na gawe baluq rakaat tu na jeraq kanggo. Ketika na gawe 20 rakaat ndeq tu na jeraq paling bagus. En tiang beketuan, mun dang gawe sunat, mbe lueqan si sekediq bareng si lueq? Mbe lueqan, mbe bagusan pahalane? No, bagusan si lueq. Kan jawabin diri doang. Laguq mun de mele gawe dua rakaat, sai balaq ide sunat. Mun de mele gawe empat rakaat, sai balaq ide sunat. Ndeq de terawih pun, ndeq de merdosa. Tetapi ketika ada orang mengatakan, 20 rakaat itu tidak berdasarkan Rasulullah. Ya. Pertanyaanne, de baca leq hadis Imam Bukhari, Nabi ente salat terawih araq dua kelem. Kelem ketelune, ndeqne sugul Nabi. Berarti ndeq araq ite nurut cara Nabi. Mun de nurut cara Nabi, terawih Nabi araq dua kelem. Terus na jeraq Nabi ente sugul. Kelem ketelu ndeqne sugul Nabi ente. No, kelem pertama araq dua sahabat nurut. Kelem keduane, ya, begaq jemaah nurut. Kelem ketelu sabol masjid. Nabi ndeqne sugul. Angka mun de nurut cara Nabi, araq dua kelem do terawih. Ngeno-ngeno terus. Paham ya? Si 20 rakaat sine ada dalilnya. Mbe dalilnya? Lengan Umar bin Khattab. Si 11 rakaat sine ada dalilnya. Laguq jauh lebih kuat dalil dari si 20 rakaat. Paham? Laguq endeq de terawih pun kanggo, apalagi 11 rakaat. Baluq kanggo. Si 20 lebih bagus. Laguq ingetang, mun dem bahas sebuah hukum agama, kaji dasarne dulu. Apakah hukumne wajib atau sunat? Anteq de molah ngelirange. Lamunne sunat, ndeq de kanggo ngeno salaq dengan. Ini sunat masalahne. No, paham ide ne? Nah, paham ide ne? Si 20 rakaat no bid'ah no. Salah ini. 20 rakaat itulah yang paling sahih dalilnya. Pertama, coba de buka. Mbe lenganne 20 rakaat? Umar bin Khattab. Kemudian, selapuq, ya, ulama si empat, si akuinne si dunia, Imam Maliki, Imam Syafi'i, Imam Ahmad bin Hambal, Imam Hanafi. Ya, bahkan Imam Ibnu Taimiyah sendiri mengatakan 20 rakaat itu yang sahih. No, Ibnu Taimiyah sendiri. No, de buka leq kitabne. Paham ya, dah? No, jagain no. Tetapi ketika ada perbedaan, araq gawe 11 kanggo, araq gawe 20 kanggo. Tetapi ketika dia mengatakan yang 20 itu tidak ada sumbernya dari Nabi, 11 rakaat itu pun tidak ada sumber sholat tarawihnya dari Nabi. Paham deh, no? No, bahkan lebih jauh lebih sahih yang 20 rakaat. Mun secara dalil. No, mun da mele gitaq dalilne, pertama da buka hadis riwayat Imam Baihaqi, isnad yang sahih, lagi sahih, dari Sa'id bin Yazid. Beliau berkata apa? "Kanu yaqumuna ala ahdi Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu fi syahri Ramadan bi 20 rak'atan." Ini dalilnya. Paham deh, nah? Jadi leq zaman Umar bin Khattab sino dengan terawih ino jemaah 20 rakaat. No, dalil nine. Ketika gawe si Umar 20 rakaat, satu pun sahabat ndeq naraq negur. Si 20 rakaat ini, terawihne. Ditambah dengan witir tiga rakaat, sehingga menjadi 23 rakaat. Ndeq naraq satu pun sahabat sing ngeno, "Wahai Umar, ndeq nengene cara Nabi," ndeq naraq. Satu sahabat leq zaman Umar bin Khattab ino, ndeq naraq si negur Umar sing ngeno, "Ndeq nengene cara Nabi terawih." No, selapuq sahabat nerima. Berarti mun wah terima si sahabat Nabi, ya sahih wah ino. Paham deh, nah? Jaga, mun tetu ndeq maraq cara Nabi, pasti araq sahabat gen negur Umar. "Wahai Umar, ndeq nengene cara Nabi," pasti araq. Laguq satu pun riwayat hadis, si negur Umar, leq zaman sahabat ino setelah wafatne Nabi, ndeq naraq hadis, ya, riwayat apapun si negur Umar bahwa ndeq nengene cara Nabi, ndeq naraq. Ye tune dengan toaq laeq sampai nengke, ite 20 rakaat salat tarawihne. Paham ya nengke jemaah? Angkaq lamun dan mele gitaq kuat, pertama, da buka leq dalam kitab Al-Mughni karangan seorang ulama yang bernama Ibnu Qudamah. Tono 20 rakaat. 23 sama witirnya. Kemudian da buka leq dalam karangan kitab Syekh Ali Al-Sahabuni. No, beliau juga mengatakan 20 rakaat, 20 rakaat. Kemudian yang ketiga, leq dalam kitab Arabul Masalik ala Mazhab Imam Malik, bahkan Imam Malik sendiri mengatakan rakaat tarawih ino 36 ling Imam Malik. No, kena kumbena? Karena ia nurut amalan dengan Madinah dengan Imam Malik. 36 Imam Malik, ndeqne 11. Paham ya, dena? No. Kemudian leq dalam kitab Al-Mutawatir Al-Muzani disebutkan oleh Imam Asy-Syafi'i rahimakumullah, salat tarawih itu 20 rakaat. 20 rakaat. Kemudian leq dalam kitab Imam Turmuzi, leq Sunan Turmuzi, ya, Imam Turmuzi ini taoq daq ahli hadis. Termasuk leq dalam ulama yang diakui si pitu ino. Leq dalam ulama hadis, Imam Turmuzi. Beliau mengatakan leq Sunan Turmuzi ini apa? Salat tarawih itu 20 rakaat. Apakah Imam Turmuzi tidak paham tentang hadis yang 11 rakaat? Paham, justru leq dalam kitabne araq hadis ino. Laguq Imam Turmuzi mengatakan apa? Salat tarawih yang sahih, yang diakui oleh para ulama dan sahabat Nabi, 20 rakaat, Imam Turmuzi. No, paham deh, nah? Nah, kemudian berkata Imam Rusdi dalam kitab Bidayatul Mujtahid, 20 rakaat. Da buka kitabne. Kemudian Imam Nawawi dalam kitab Al-Majmu' juz ketiga halaman 526. Salat tarawih itu juga 20 rakaat. 20 rakaat. Kemudian Imam Ibnu Taimiyah leq dalam kitab Al-Fatwana, beliau mengatakan apa? Salat tarawih itu 20 rakaat. Lamun si 11 rakaat, ndeq ku taoq si jani turutne. No, da buka leq kitab imam si empat, mazhab si empat, 20 rakaat selapuqne. Bahkan imamne sendiri, Imam Ibnu Taimiyah mengatakan apa? Salat tarawih itu 20 rakaat. Nengke sai turutne 11 rakaat. Wallahu a'lamu bissawab. No, paham deh, nah? Laguq mun da mele gawe 11 rakaat kanggo. Mun da mele gawe pitu rakaat kanggo. Mun da mele gawe telu rakaat kanggo. Araq dua rakaat tarawihne, witirne serakaat kanggo. Karena Sunat. Paham ya dan enggak? No jaga. Maka ketika ndeq buka sebuah hukum, de jelasang leq jemaah no, leq masyarakat sino, oh ne dalilne, ne lengan kami bait, anteq ne bau bandingang terus siq masyarakat. Oh ne ternyata 20 rakaat ino lueq dengannya dua. Oh ne dalilne, ne lenganne, jelas ya terus. Paham ya dan enggak? Insya Allah mudah-mudahan. No. Lamun si 8 rakaat sine jemaah, lamun si 8 rakaat ini memang ye bait dengan hadis Siti Aisyah. Ye bait dengan hadis Siti Aisyah, riwayat dengan Siti Aisyah. Apa ling Siti Aisyah sino? Ma kana Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi sallallahu alaihi wasallam yazidu fi Ramadan wala ghairihi ala 11 rak'atan. Ndeq kuah gitaq Nabi sembahyang leq dalem bulan Ramadan sino lebih lengan 11 rakaat. Ling sai? Ling Siti Aisyah. Laguq ingetang jemaah, ya, ini menurut penggitaq Siti Aisyah. Karena lamun tebait leq dasar hukumne, si 11 rakaat itu pun ndeq nawah ninggalang si Nabi sholat witir. Nabi ndeq nawah ninggalang witir si 11 rakaat bilang kelem. Boleh jadi si nggitaqne si Siti Aisyah ino adalah si witir no. Karena lamun ini jadi dalil de bahwa Nabi ndeq nawah sholat malam lebih lengan 11 rakaat, de buka terus dalil si lain. Mbe dalil si lain? Leq dalam kitab, maraq bahasa jamak no, leq dalam kitab riwayat seorang sahabat bahwa Nabi, wah ye nggitaq Nabi sembahyang 16 rakaat sopoq malam. Laguq ini penggitaq masing-masing sahabat. Karena Nabi no ndeqne selamene bareng Siti Aisyah. Araq seninaqne si lain. Makane si kenane Siti Aisyah ketika ne bareng Nabi ino, gitaqne Nabi gawe 11 rakaat. No, berarti hadis ini nambah ada ite bahwa Siti Aisyah no bebadaq apa si gitaqne. Si Siti Aisyah no, bahwa Nabi gitaqne ndeq nawah gitaq Nabi sembahyang malam lebih lengan 11 rakaat. Penggitaqne si gitaqne si Siti Aisyah. Laguq leq riwayat tadi si lain. Ya, riwayat dengan Ibnu Abbas, seorang sahabat yang bernama Zaid. Nabi sembahyang 13 rakaat. No, ling sahabat. Ya, naka kadang ngidem be melende, terserah. Laguq mun de mele gawe 11 rakaat kanggo, mun de mele gawe 20 rakaat kanggo. No, si ndeqne kanggo ino, si nyalaqang dengan sino. Si ndeqne kanggo ino, si ndeqne terawih. Hah? Paham dah no? Mun de mele gawe 11 kanggo. Mun de mele gawe iye 20 atau 23 kanggo. Si ndeqne kanggo ino adalah si nyalaqang dengan. Karena kanggo ndeq de terawih endah. Paham dah? Karena hukumnya adalah sunat. Laguq lamun bau jadana ben ndaq de tinggalang ye endah. Ndaq de tinggalang ye. Kumbeqne, karena sholat tarawih ino penyempurna lengan puasante. No, paham dah no? Ling Sayyidina Ali karamallahu wajhah jemaah. Apa ling Sayyidina Ali? Wahai sahabatku, sai-sai ida puasa kenjelo no, kemudian leq kekelemne no lanjutang de si sholat tarawih. Ya, leq kelem pertamane, maka pahalane bengne de si Allah ndeq nabina maraq ibarat beruq de sugul lengan teninande ling Ali. Oh, ini kelebihanne malik. Maka mun de ninggalang bede demu pahalane no. Sai-sai terawih leq kelem pertama, kemudian lanjutangne jemaq puasa, maka pahalane ndeq nabina maraq ibarat ida beruq de sugul lengan teninande daraq dosande. Ling Sayyidina Ali. No. Terus ling Sayyidina Ali, malik ida puasa, terawih jemaq lagi kelem keduane. Ya, terus malik ida puasa kenjelone. Sai-sai puasa, terawih kelem kedua terus nelanjutang si puasa kenjelone, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala nyade ida pahala ngampunne dosante. Ampuninne dosa kedua orang tuande. No hebatne. Leq kelem ketelu, sai-sai puase, kemudian terawih ie kelem ketelune, jemaqne puase ie, maka pahalene mauq ide panggilan lengan aras, ling Sayyidina Ali karamallahu wajhah. No, paine nengke, kire-kire mun ngene pahalene, ndeq tebeni ninggalange jemaah. Ndeq tebeni ninggalange. Bahkan ling Sayyidina Ali karamallahu wajhah, sai-sai kelem keempatne, terawih ide, jemaq puase ide lanjutange, maka pahalene ndeq Nabi maraq ibarat ide bace kitab Taurat, maraq ibarat ide bace kitab Injil, kitab Zabur, kitab Al-Quran. Ngono angkun beleq pahalene dengan si terawih leq kelem keempatne. Laguq jemaah, insyaallah, kelem pertama tiang yakin berebutan ide tempat. Nggih. Ah, nggih. Tanya sangat sekediq deh. Nah, sangat sekediq doang nih. Jadi ngene, ya. Jadi maraq base jamaah no jemaah, lamun tepade terawih ino tiang yakin kelem pertamane gairah itu masih. Kelem pertama gairah, kelem kedua masih gairah, kelem ketelu masih gairah, laguq lamun atas tanggal 11, ailah. Tiang yakin karing beberapa sap. Ndaq nengeno ndih. Ndaq nengeno. Karena padilah terawih ini penyempurna dengan puasante jemaah. No, mudah tinggalang terawih ini, ndeqne sempurna puasante jemaah. Walaupun hukumne leq mazhab Syafi'i sunat muakkad, laguq lamun de tinggalang ye, ndeqne sempurna puasante. No, paham ndeqne? Jaga. Mudah-mudahan angkaq ide sinjuk dengan terawih ino jelap isi. Kumbeqne paleq daripada ndeq nagin terawih si bajang-bajang ino. Angkaq tiang leq bale leq maraq kisap tiang jo terawih. Angkaq si nyanyo-nyanyo taruan tumpang sile tono betul jo terawih leq pompesne tono. Ya? Angkaq bemaksud tiang ndaq keno. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Ayat ino besalah segi ino. Artine jelap ino. Nah, bagus bacaan Fatihah no kan degitaq, yang penting jaga si jari rukun. Baca ayat ini sunat. Nengke tiang beketuan leq ide, baca ayat ini sunat, laguq dengan nginget Allah ini wajib. Mbe de melihara si sunat timbang de jaga si wajib? Paham ya? Karena jemaah te ini ndeq neman terbiasa. Mesti ie maraq base jamaq no, kegirangan no lueq, bendaq te jauq si belo-belo, terai diriq te. No, angkaq memaksud te ite bendaq no sampai sede bacaan no. Nah, jelap dalam arti bene bagus bacaan Fatihah no. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Ngono, ngono, oke. Laguq ndaq no, Bismillahirrahmanirrahim. Salam-salam kering Bilal dengan teng. Bendaq de salang makmum de kumbene. Karena makmum ini taoqne terawih ini sunat. Lebih nenaoq ya. Makanya lebih penting de jaga arten dengan si terawih ketimbang de manjang-manjangang ayat de. Karena dia de baca ayat pun dia umbe-umbe terawih no. Hukumnya adalah sunat. Laguq aten dengan si tenang, si khusyuk tipaq Allah lebih wajib ino de jaga. Paham ya jemaah? No, angkaq tiang leq bale, jelap tiang, si bajang-bajang kaq dateng terawih. Si ndeq nawah terawih, beq dateng terawih. Kumbeqne? Karena taoqne tejelap. Jadi terawih mauq ie, lalo midang mauq ie si bajang-bajang. Si toaq-toaq terawih mauq ie, ngopi mauq leq balene. Ailah, apalagi nengke maraq base jamaq no, memantoan ibu-ibu nengke leq TV no, semakin bagus sinetron-sinetron piang ne si. Ailah, ilallah. Kurang-kurang iman te, kurang-kurang melet leq akhirat. Bilin te jemaq terawih no. Angkaq ide si jari imam, celapan isi. Ndaq de ngagol lalo, ndeh. No. Angkaq ente beketuan ide, mbe demenan ide ngadu montor, montor bareng kapal. Mbe jelapan ide sampe montor bareng kapal? Eh, po. Laguq kapal ino, araq kapal biase, araq kapal jet, endah. Mun de mele jelas sampe jet no gaduh. Laguq sokne bagus bacaanne, ke kenantian no. Angkaq tono, mun tono leq pondok sampe akhir bulan Ramadan, tetep sabolne tono. Ya? No, tetep sabolne. Kumbeqne? Karena ino jagaqne. Tenjagaq kanak-kanak bajang no timbang ndeqne gen terawih. No, ben dengan lelah megawean. Mun de juq ngagol, ye dateng, ye wah kedung. Wah kedung tina dateng, jemaah lain je mikir, wah, ye gen nuruti de. Kumena, zaman no ye lain jemaah nengke. Zaman te nengke lain. No, ndeqne pade maraq si juluan, lain. Leq zaman Rasulullah wajar, kena mase no iman dengan kuat. Lamun nengke de juq belo, ai lam bilin ne ide. Oh, paham de no? Ye tuna perlu terai makmum si tejauq ino. Terai gitaq kondisi masyarakat dengan lelah, dengan toaq, bencongan sekediq. Ntaq ngagol lalo. Artinya dengan toaq-toaq. Ndih, ngeno. Paham de no? Insyaallah mudah-mudahan. Bahkan suruq tiang, ide si toaq-toaq masjid nu, entuk apa tao de jawaban? Ya ngagol masjid nu, ngono. Laguq mudah-mudahan ide ndaq de ngagol nih. Eh, nejelapan sekediq ngeno. Ndah. No. Sila. Nggih. Ya. Kebanyakan jemaah tamu ndeq na kembeq, ndeq na leq masjid. Nah, ini angkaq bande de nurut cara Nabi ndeq na kembeq. Mun de nurut cara Nabi, ya, Nabi no cukup bebukane korma, bareng aiq, terus angkat sembahyang, bareng uleqne mangan Nabi. Ida mangan bejulu atau ngumbe? Mangan bejulu, berarti ndeq nurut cara Nabi. No, ndeq nurut cara Nabi. Mun ndeq nurut cara Nabi, Nabi korma araq due, aiq segelas, terus angkat te sembahyang, be uleqne mangan. Uleqne mangan. Angkaq ndeq nurut cara Nabi aranne no. Laguq dakaq nang anu ndeq umbe-umbe kena sunat ngene ndih. Sunat ino. Ndaq ke gara-gara ngene misal ndeh. Oh, ngene nggih. Kena wae no bagus. Angkaq mun de mele muq pahale si bagus. Kena ngene jemaah, si khawatirang tiang. Ya, khawatirang tiang hati-hati. Magrib ino waktuna ponteq. Magrib ino ukuran waktuna leq dalam kitab Fathul Qarib, ya, taoq dah, mun wah ngebang dengan qomat, dengan sembahyang, dengan selesai assalamualaikum, terus zikir, sembahyang sunat due rakaat, bueq waktu magrib. Benengke ite kadang-kadang, wah, nyet dengan imam no leq bale no bekelor, berudung niat leq bale no terus, bengumbe aku no solat magrib no, gara-gara de male sunat, si wajib sede, si wajib ketinggalan. Ya kenana dengan mete jarum, laguq linggis de ilang. No. Nah, angkaq ino sunat, sementara magrib ini wajib. Nah, ini kena iya waktu buka ini biasa nih. Angkaq ini kan tiang. Angkaq mun de mele nurut cara Nabi, korma araq due, kemudian aiq araq segelas, angkat sembahyang, bareh uleq de mangan. Mun de mele nurut cara Nabi, pahala beleq. No. Kena khawatirang tiang, mun de mangan bejulu, suwe prosesne jemaah. Suwe ye. Kena magrib ino pontaq waktune no masalahne. Ene Isa ndak masalah. Paham ya, no? Laguq ini magrib pontaq. Ukuran waktu magrib ino, leq sopoq kitab adalah sebutangne ite, lamun wah ngebang dengan, terus langsung ya qomat. Terus jana qomat ino salam dengan sembahyang, terus sembahyang side sunat due rakaat, selesai magrib wah. Bueq magrib, no leq dalam kitab. No, benengke gitaq te, "Wassalamualaikum, imam no wah." Beruq de niat, sugulengan lawang dah. La ilaha illallah. Ke gara-gara sunat, sembahyang si wajib tinggalang, tinggalang te. Ini kekeliruan te sekediq deh, terobah ya deh. Ah, kena wah, derobah sekediq ini deh. Ya minimal dakaq de bebuka sekediq, leq bale encongan sekediq kang anu. Bebuka, encongan sekediq, ndaq de sampai ketinggalan magrib no. Deh, araq malik, sila. Mun araq de usulang sila. Ya. Araq ayat ini sih biasa, kalau dia takut-takut kan. Bulan lazim lagi kan sila. Ngene, ayat itu tidak ada dasar standar yang harus dipakai ayat apa ndeq naraq. Ndeq naraq. Ayat apa-apa kan. Ayat apapun misalnya, de kita, misalnya, kulhu kadunda, kulhu terus. Rakaat pertama kulhu, rakaat kedua kulhu. Kanggo ke? Kanggo. Sai ngono ndeqne kanggo? Ya, terus jemaah lain. Ya, karena si pertama bosan ida kulhu, ganti nde si surah Al-Asr, wal asri. Ya, rakaat pertama wal asri, rakaat kedua wal asri, salam malik wal asri, wal asri, wal asri sampai tutuq tarawih dah kalam kedua. Kanggo, kanggo. Laguq kumbena tengadu para ulama ta, kan tengadu pertama at-takasur, anteq de muda ngitung rekaatne sida gawe. Maraq misal, dengan si ndeqne mau, misalnya dateng ya, wah tiba-tiba ia baca apa bacana si imamne, ya, apa misalnya bacana Bismillahirrahmanirrahim. Alam tara kai, oh berarti wah empat wah ini mauqne. Jadi mudah dengan ngitungnya. No, ino maksudnya para ulama no nyusunnya. Laguq ndeqne bersusun pun ndak masalah. Boleh. Karena tidak ada dalil pun, satu dalil pun yang memerintahkan kita munda terawih rakaat pertama ne ayatna, rakaat kedua ne, ndeq naraq. Ya, paham deh, nah? No, maka enda terawih leq bale enda, ndeq da tao ayat At-Takasur. Kulhu, kulhu ayat da, kanggo. Lah, ndeq ku tao, Pak Ustad, kulhu. Ban ndeq dulaq baca kulhu, alo sok da tao Fatihah. Ndeq ku tao Fatihah, bepada mate, adeq kan sekali-kali. Beselapuqne ndeq da tao kan? No. Baino ndeq da tao, ini da tao. Begin tematen tu ini jemaah. Ya, la ilaha illallah. Laguq ukuranne ndeq da tao kulhu. Misalnya ida lah baru da uleq, misalnya kan ida si biasa ngawis, ida no kele Lombok. Wah, jeraq dengan terawih. Tiba-tiba biasa ida ndeq da tao ayatna At-Takasur, Al-Asri, kemudian Al-Humazah ndeq da apal. Kulhu, kulhu no ayatna sai ngeno ndeq na kanggo. Paham ida jemaah, jemaah? No, karena ayat ini sunat, semakin belo da baca ayat semakin bagus. Laguq ingetang, bagusne ayat ini belum tentu konsentrasi atende. Belo ayat laguq atende gelidung bapa kakenene. Si wajib no seda, ida melihara si sunat. No. Paham deh, no? Iya tunang lain. Mami almarhum ketika sopoq tempat, ketika toko leq dare beketoan tiang. Iya. Ami, ya, maraq bahasa Jawa kan mami setangga, mami, yo, kan pelinggih de setiap sholat maghrib, gitaq tiang, inna a'taina doang baca pelungguh. Terus rakaat kedua surat Ikhlas. Ya napi, apa jawabnya? Ya, karena makmum pertama, si kedua ling nang no, kun jaga aten makmum ino. Karena ayat ini hukumnya sunat, laguq dengan si konsentrasi leq sembahyang ino wajib hukumnya. Si kedua, maghrib ino pontaq anteq namu dengan gawe sunat si lain, maraq misal zikir, maraq misal berdoa, te namu dengan gawe si lain. No, paham deh, no? Ino kenana. Lain sahabat ndeq naraq perintah dengan Nabi. Ya. Ketika na jari imam, kulhu, terus ayatna kulhu. Zohor kulhu, asar kulhu, maghrib kulhu, isya kulhu, sampai subuh kulhu, kulhu anyan, sampai bosan makmumna. Ngelapor dia tiba Nabi. Padahal Nabi ndeq ngajar. Ndeq ngajar ngeno. Ngelapor sahabat ini tiba Nabi, "Ya Rasulullah, araq sopo sahabat de. Bebosen kami nggitaq wah kulhu-kulhu nganyan ayatna ya Rasulullah, sampai suruq kami ganti ayatna, laguq muni ya, mun da seru aku ganti ayat ini, adikan ku jeraq jari imam de." Laguq bendaraq tawan sie jari imam te, laguq bosen ni tedenger, panggilna si Nabi terus sahabat ino. Wahai sahabat, araq laporan lengan sahabat si lain, tetu kida ngene ayat de. Nggih. Ya kumbena tu ngadu kulhu ino, apa jawabna? Karena aku cinta leq ayat kulhu sine. Apa jawab Nabi? Kecintaan de sine gin nemang ide leq sorgan Allah. No, padahal ndeq ngajar si Nabi ngeno si. Laguq gawena si sahabat, benarangna pegawean sahabat no si Nabi. Paham ida nengga? Angkaq yang ndeq tao ayatna, si pontaq-pontaq, kebetulan sang leq ngawis, jeraq dengan terawih tene, bau de terawih leq balen de. No, laguq yang ndeq tao ayatna cukup Fatihah-Fatihah no jemaah. Paham deh no? Yang penting ndaq ndeq de pada sholat terawih. Endah lelah gati gawe bu empat, bu enam rakaat. Atau bu 10. Ber 10 kan lima salam ya. Ndaq ndeq de pada terawih. Karena padilah terawih ino nyempurnayang puasan te leq kenjelo sino. Bemun ndeq de mu terawih, ndeq ne sempurna puasan te. No. Araq malik? Nggih, sila. Ya? Apa maksudna ayat sing no? "Iza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu asqalaha." Al-Zalzalah ini. Surahna aranna Al-Zalzalah. Lueq ayatne adalah 11. Nah, apa isine tono? Nembe de ite angkun kejadian si gin te terima mune dateng kiamat beleq ino. Dengan sino maraq ane-ane berterbangan, maraq keleok si kelepang, bekelep ite. Maraq kapuk si kelep ino ite. Eno gambaran hari kiamat no eraq. Bahkan sampe-sampe ongkatne dengan si betian beleq ino, mune dateng kiamat beleq sino, ndeqne idapaq anakne sugul lengan rahimne, siq tagetne. No, ye tunan no, manusie itu bagaikan ane-ane yang berterbangan. Maraq keleleok si kelep ite, puterne keto-keteangne eraq, kosekne. Ngumbiang ku nengendeq, bumi ne eraq jari atas, langit jari bawaq, tuna puter jamaq ye siq Allah. Persis de Nabi ne maraq ibarat blender ino. Meno angkune sai ndeq ne gen taget. Nah, yang kali gempa doang kan ndeq tebani noin balen teh. Ampoq masih bale-bale kosekne no. Ini apalagi ne kebalikang bumi no. Jadi iza zulzilatil sino nembe de ite gambaran angkun kejadian gin te terima leq jelo kiamat. No, angkaq pecu-pecu be jemaah. Angkaq dengan si mate no jemaah tao de. Dengan si wah bejulu mate sino demen neng ite kiamat dateng. Laguq dengan si beriman ino ndeqne terase. Bahkan apa ongkatne apa terjadi ne ngono. Dengan si beriman si muq nikmat di dalam kuburne no, apa ni araq kan ngene angkune bumi ne ngono. Laguq lamun dengan si cilaka leq kuburne, demen neng ite kiamat ino dateng. Kumbene bejelap teproses, jelap tetimbang amalne, jelap tame neraka, jelap teangkiq. Lamun leq kubur ite nganti dengan ini masalahne. Ndeq te tao bejawab, ndeq te tao jawab pertanyaan Mungkar Nakir, tetep gine siksa ite sampe te tao. No, sementara pertanyaan Mungkar Nakir ino pire jemaah? Enem. Man Rabb, wa man nabi, wa ma qibla, wa ma ima, wa ma ikhwaka, wa ma dinuka. Enem pertanyaan Mungkar Nakir leq kubur. Nah, neke pertanyaan wah selesai ke sine mene side bapak-bapak leq dunia. Ente ama ketuan, man rabbuka, apa artinya? Siapakah Tuhanmu? Sai Tuhante? Allah ino sai no? No masih de pete nano ndak ojok-ojok pada mate menano jadane. Ya, mun de mate ndeq de tao, bahaya de leq kubur wah. Kena ini gine ketuan ini de. Paham de no? No, iye tu nano keterangan leq dalam salah satu keterangan kitab, "Man abdal isma dunal makna fahuwa munafikun." Sai-sai nyembah aren, ndeqne taoq dengan si epen aren, munafik masih manusie no. Benengka ite ne ndeq taoq si epen aren, aren doang sembah dengan, sai sembah dah Allah, sai sino Allah. Angkaq dikut taoq apa pokokne Allah lah. La ilaha illallah. Hati-hati jemaah. Onyaq-onyaq nengka de pada pete, jemaah ne dateng mamiq tetene pada ketuanin, simbe aran nyeno amiq no. Jemaah dateng paman tetene pada ide, simbe nu aran nyeno amiq no. Ndaq sekedar aren-arenne doang. Sementara ini kan aren-aren doang taoq tene. Ndeq toh meta sai epen aren ino. No. Nengka ente yang beketuanin araq ke ide pengantenan, aren-arenne kadun pengantenan. Ende mereri araq misalne penganten no inaq sekene aranne. Kire-kire en araq aranne araq ke sepen aran? Araq kan? Atau dengan pengantenan ino aran-aranne kadun pengantenan? Ketika ne araq aranne penganten nine no, pasti araq dengan si epen pade si tesembah ine. Ketika entang no si tesembah ino Allah, Allah ino aranne, pasti araq dengan epen aran. No, iye tu nano aqimis sholat li zikri, kepada gawe semang dan cara inget ne aku. Apa ne teinget Allah no? Kangen no pertanyaan lagu laun de ketonang malik tono lagu laun. Tene si kedua, wa man nabiyuka, sai nabi ente? Nabi Muhammad simbe lagu Muhammad lueq. Araq Muhammad kosir becak. Araq Muhammad tukang duruh aiq. Araq Muhammad tukang bangunan. Araq Muhammad jadi pengladen. Araq macem-macem lueq Muhammad. Nengka nabi ente Muhammad simbe no nabi ente? Hah? Muhammad simbe? Muhammad bin Abdullah, Abdullah bin Abdul Muttalib sampe Adnan. Terus lengan jihat ibuqne pitu. No, ndaq ke dah no. Sai nabi ente? Nabi Muhammad. Muhammad simbe, pokokne Muhammad wah. Terang Muhammad kusir becak no kena daruane. Paham ndeq nggih jemaah? No, si ketelu. Wa ma kibla, apa kiblatte? Ka'bah. Ini kiblat sembahyang. Kiblatte si sebenarne mbe? Ka'bah ini kiblat sembahyangte ini. Lamun kiblat si ngindah aku leq dalem Mungkar Nakir no mbe? Kan ndeq mandi. No, laun pete ya paling deh. Ndaq keno. Apa kiblatte? Ka'bah. Kiblat sembahyang ino. Paham ya, nggih? La ilaha illallah. Mudah-mudahan nebeng te siq Allah. Wa ma dinuka, apa agamante? Islam. Si mbe aran Islam? Eh? Mbe aran Islam noh? Karena ini penutup ini jemaah tiang. Selesai wah ini kalau ini. Jemaah penutup na paman terus telun mami. Nah, lamun kelem tiang selesai wah. Ya tu tiang ketahuan ini dah. Harus udah tahu ini dulu. Minimal dasar araq lah ada meta jemaah. Nah kan tang beketahuanin. Ya, mbe si aran Islam ino. Apa arti Islam? Apa tata selametan? Panca indera si lima, anggota si pi, mbe tena tokol Islam no leq awakte. Coba julu. Ini ilmu almanan ini. Konjo ide dengan almanan harus udah tahu ilmu ini. Ya? Mbe totokol Islam no. Leq pegawean, pegawean ta. Ya tu non Islam atau ndeq ida Islam? Ya tu ida sembahyang, ya tu ida puasa, ya tu ida ngaji, kena ida dengan Islam. Mun dengan Kristen ndeq ulah ngaji. Ya tu Islam itu tokol leq pegawean. No, pedas ibu-ibu. Laguq ling Imam Al Ghazali Islam ino leq todok tokna. Mun dengan Islam selamet todokna. Jaraq ita je nyumpaq, jaraq ita ngombe ibu-ibu, jaraq ida ngombeang bapak tiang mun kurang kepengne. No, bapak-bapak, jaraq ida lio cewek mun doang bede senina. Ngeno, ino aran Islam. Paham? Masih doang bapak tiang SMS dedere ino, bebelu ino. Ndeq tao asi seninaqne. Ndeq ni aran Islam, halo sayang, ada anu ne. Lalu ndeq tao asi seninaqne. Wah, ndeq ni aran Islam ino. Paham ida? Ya, Islam memang kanggo de merariq malik, laguq harus terbuka. Ndaq kira nyebut-nyebut, mun de nyebut-nyebut selingkuh aranne sino. Ndeq dengan Islam, dengan selingkuh aranne sino. Paham ida nggih? Ya kan deh? No, insyaallah mudah-mudahan. Apa endah selain? Ya, wa ma imamuka, apa imam de? Al-Qur'an. Mun de sembahyang jemaah, ya, ida si jari makmum, taoq de imam de. Imam de, sai imamne. Harusne taoq imamne, imam de. Ya? Paham ya? No, untuk sementara waktu, apa imam te? Al-Qur'an julu. No, paham deh no? Insya Allah. Mudah-mudahan. Ke, wah, isya wah ini ngono-ngono, ndaq de beketahuan malik. Cukup wah ini dah. Nah, sindeq man tiang tutup. Aran jaq ini gin ta pada tama leq bulan suci Ramadan.